Other days, you have been engaged. You have been engaged with different issues at home. Blacking tea, weeding, and trading. But today there was no end market around. That's why you have come in large number. May God bless you. Now, as you have come and it's time for divine service, naona watu wameanza kusinzia. It is not good for you to slumber at this moment. When you slumber at this moment, it means that your mind and your attitude is not here. You are for the only thing which is here is the body. You want to know inu wasengala mwajit. Korango igonya magokota iko guatiande. Ngati mata. Igenduki. Aganga mwate ba amen. Okay. Our topic today says we belong to the family of God. We belong to the family of God. We belong to the family of God. What is a family? It is a composition. It is a composition of three members: the father, the mother, and what? Children. In heaven, we have three compositions. You want to articulate one? In twe nigo tobwatanirie ne hamate ya Nyasaye. Na kitu watera kuligwateba inchwe soko ya keregesyo nintero buya bwao mabera mangata ere agereto kubake nyerie kogo sasima. Okay. Yeah, tiago echande ke tukigo sinyete. Ndio kwe beterie ke ntotarualiti. Okay. Intwe bwana tuikaransira as we are seated here by faith, by salvation, we are counted as the family of God. And there is nothing you can do, you can acquire, rather than to be counted as the family of heaven. Your first thing on earth, your first thing on earth, and your first thing that you have to do is to be accounted as a member of heaven. That's what you have to think about. Ekina kiegento otakeire onyakolengere linganche ne amate ya Nyasaye. I know as we are seated here today, we are from quite numbers of families. We have many families who are seated here, but we have to be counted as the family of God. Pula moi karanseta kero montonaru e amate yae e iteigo isana e amate nene nigago teba e getabu e kemo ndaito go chakira e getabu ge korokunga Genesis 3 verse Genesis 1 verse 3. Genesis 1 verse 3. Na ende nyasaga teba digo borabo beo no borabo kabo. Listen to me. Na ende nyasaye agakora ngakiminto diga oborabu bokore ngaki bobeo nyasaye na ende agateba digo borabu bobo korua quantity up to now
oborabu obuo na bokorete ngaki na boboro na ende borabu mboyo bora isania oborabu bwa Nyasaye libono ligere libuna toligera netiga onde naro akana oborabu obuno bwangu agateba na ende Nyasaye and God said na ende Nyasaye agateba tigo borabu bakore ngaki bobeo na sengenje ya Nyasaye alisema ya kwamba na hiwe nuru na nuru ikawa. Kulikuwa na sababu ya kipekee kwa Mwenyezi Mungu aliposema ya kwamba ebu na nuru ifanye nini iwe, na nuru ikafanya nini ikawa. Baka wakati Mungu aliponena baka leo nuru inaendelea kuonekana iwa. Na KWAHERI tuasoma sigetabu ekekiaba Korosai ye mo chinke chiaye 12 oika 13 amangana ya iga Anyasaye agoteba ngatigobola bobo ekero omonto asoeta sebibe omonto ndagoteba now up to this moment God is still separating man from darkness into great light. Korueli na sago tebanga tigobola bobo goikarero iga Nyasaye oyo menyete igoro na bakonya kurusia sabanta asege sunte ko baleta asobora bwa kare na kare asenchiri ya kare na kare na kiekora Nyasaye tebete tigobola bokore ngaki bobeo na maete ngomondo na che soa ase ora ya makweli Nyasaye na maete ngomondo mbache kosinyana nere na kiekora goteba tigobora bokore ngaki bobeo goikera lero Nyasaye nigare Nyasaye bwe chinguru nigare Nyasaye kare na kare oyo konya kunganya abantu baye koruwa songo korokobe na konya kobareta asobora bwe nchiri ya kare na kare. Enchiri yego tuaregania erinde tosoe ase amate ya Nyasaye omate na botoko basichi amate chiense yeiga na ande toetaine lakini akero kwegera amate ya Nyasaye nigebwata muni nigebwata obomo agotebanga erena ise nigo barege ntukerenga ki kema bona abuno agoteba omate gento kekongokia ekero korora omuntu ogosunduka tulenerange akogona baka na igu orochora agona para iguru tobwa diborangeti for example orochora agona baka bunere diesoni na igu orochora aso abweka imali nkwani ngondo yose moyo na ere Nyasaye akoranga ki na ere Nyasaye teba na kitwatome ya sai matangu orang mo 12 and 13 Tata ngambi ya mono to wakera tata Nyasaye ngambi ya mono oyo baikera netie mo baba buatani mwando bwa bachenu somo gaso nero igo na ande number 1 nigateba agatokora toba with the partakers ekiome murabona abantu baikora jage ekiome kia marangeti nona bakungu baiko jage ekiome kia masi alirizi akino mukungu ole ekiome kia mandasi no mukongule tolinze ngakiateba toraba na kiombe kieke yani agatori baga Nyasaye omaite kiombe kireke gochigo chaka ngotenete bono ngeturesara ngando obina kanga nabo nasoa
ko dobina na ngakiateba agatuanjera oyo korokunya sae agatuanjera manya ingatobe ababuatani ase kiombe kio omagoteba igana ende agatwari baga omagoteba igana ende agatyo iwe tuasibire na agatonga sege sunte agatoleta asoko buako mugasokara na kale nyasao yogo sasima ogotagete buna tu abatokoegera ase chumagati nyasago teba nigago korangeria ngana buna litu alamis nigago korangeri kolengana asoko nyara kuao kolengana bunore tingo otu ni benene gose ngoro mutakamo nga toigo chasare egekogera kogo chasare nigokobo omonto osesenirie asemonga yobokana na kare ngakiago teba nyasao yo otorusirie otonganyiria abasacha banyasaye abakungu banyasaye nyasao otonganyirie omago teba agatonganyi igo gitabu kya Matayo 4:15 and 16. Matthew 4. Matthew. Ense ya Saproni na ense ya Naftali enjere Baba karatiga maite nkumeti ai mukoyonde abantu abame karatiga mata karakanyeka mokeliski eliki o tomiro chande mata kumbura abantu abamenye to Omosunte ime iwa abantu ime yagendo kieke Omosunte Romo basomo ne barori basomo keigo omonene barori romo gaso omonene abamenyete ensemo yekiriri kya makweli na abamenyete asensemo yekiriri kya makweli omubaso obabalei omugaso okolenga ki obabaleire atebanga abantu abalenge egesunte ime limo isonde na atebanga abantu nyasao torusiriake are nyasao torusiriare abantu mwaka molekeira AMASAKU mokarua AMASAKU nyasao tokonyirake paka bwachire stima ore stima lero okwerora kwarurare na kwibori tune stima abakungu bande lirio kwal ko ngainu musaja ko ngainete aline chikaramu ayo kakansa nganyiti factory yakakola oga chigo iko kanyo karamu echinchiri meremu ora koletire gusara kolet ngakiateva nasai abantu barenge Omosunte ekerima abantu barenge aseora ya makweli omugaso monene okolenga ki obabali yonga kibona mangana ya gototebi nyasaye nigagendete kutwaregania ase amate yaye ase amate ya nyasaye nigoto omonto ndo ligitegeta ngate purpose driven tebanga we are the family of God if we accept nigoto kobe amate ya nyasaye onoto koranga ki towancha na bantu mbale nyasaye tagete lakini bangete ngakiago teba gitabu kia Yohana yeri tangani sate kebunge ekemo na bibere Yohana yeri tangani isato ekebungo kiaye egetangani weikaibere Rora no bwanchani bo ngananga ki obutata toire ngatorokwe abana bango banyasaye nabo igotore naki ekegerete ense tamumanyeti eneke egento gekogera ense
tiere abanchani abanchani bono na abana banyasaye bono na abana bake muntu tole. Hallelujah. Tura abana bangu bwanchani bwatogokya toro serienjera boto yoria aya sabande botambe Nyasaye enu bwanchani na intwe na bayetuli bwanchani bwatogokya toro serienjera boto inyoria kobaba sabande botambe atabango abanchani bara no bwanchani bongananga ki Nyasaye botuanchera kobarua korokwa abana bango baye naende nabo ekoro kinga nabo tole nto koba bana ba Nyasaye onye nto wancha lingane liga lya Nyasaye na gokora buna ligo teba na bago teba ase kitabu kya Yohana 14:23 nto koro kubana ba Nyasaye bosaigo nto kobarua abanyamwana bosaigo nigago teba ngaki ase kitabu giki kya Yohana 14:23. The book of John 14:23. The Bible records a very important thing. Yes, akamoira neria. Kara kanyeka. Na baba kara kumbura kulwa. Yes, akamoira neria. O monto kara korenga ki. Kara nyanche. Abu ateringa nariane. Na tatone. Na muanche na intu na tocha sare tokoro bomenya buita sare. Hallelujah. Inga kiateba if you love my word, if you love my word, then Jesus himself will love you, and I and my Father we will come and dwell in you. So the first thing, when you are accounted as the family of God, you have to love the word of who? God. Abantu barago tanga nimbu anjete Nyasaye na kiniringane lia Nyasaye agwete ensemo na lira ligweta aralia ensemo ngakia whatever. If ukipenda neno na baba yangu atakupenda, nasi wote wawili tutateremuka, tutafanya makao kwa huyu mtu. Ngabagoteo awateba ngatoko muwanja Nyasaye woko muwanja Nyasaye oyo toikobo mwana Nyasaye bosa woyeri eliria Nyasaye erituko yomogoko na chorete motorione tigenkoro yani chenge na koraria buya onsi rituko mogoko kero Yesu ansibetie kanyegerio ogosaba menyenomo chengorioka rituko mogoko kero Yesu ansibetie kumuganda oigoro gotirimbo kago chense lituko mogoko kero Yesu ansibetie kanyegeria ogo
mogoko kero Yesu ansibete abana banyasaye yotora abana banyasaye kegima completely when we love his word ekentu wanchiri ngana li nyasaye inaiwange bintombe bere bigokoreka nga Yesu nigako guancha nekera guanchire na tata nero koranga ki nero guancha ekere ba guanchire bonsi babere asenge njo guanchire lingana li yabo bama egocha bamenya imbe yango yao hallelujah abana banyasaye we belong to the family of God ni watu wa iru libaga ancha naye obarue koba asiamate yango ya nyasaye accept to be the family of God ancha kobe amate ya nyasaye na ande kere kuabuata niwe asiamate ya nyasaye nigokobo amatukarenga ons toikobo na ande bue rusio na kiekore ngekere Yesu agwanchire na ise nigo bagocha bamenya sore bono botambe okonya gotara iga nigo bekiro mourio igoro oyo no mwana onyasaye oyo no muntu onyasaye oyo iga nigaganyete Yesu kagoche elia karenga elia kabere abanchwa ntegerere. We belong to the family of God when we accept this word. Katu itabire lingana liango lianyasai. Oma goteba nga kia goteba. Nia goteba nga buna nyasai atuwa nchete. Maya sao toiko mwakende. Toiko mwakende akawancha. Tuenande nyasao yo buna guanchete. Nanda goteba nga akagochora. Nigo choride. Mostai taiko meka mo promoted go je keras kende amagisi akolema kwanyole kalamu embaliri ya etire ekere ya etire omwalimu atabanga goikera na ubabanga ki promoted ababande ebakoranga ki ebakoirora asoboru otibwa nyasaye koirora gokora tinga ki nkoyo ngakiagoteba ekitabu kya Evans, the book of Ephesians 1 verse 4 and 5. The book of Ephesians. If today we are given a chance, if we are given a chance to choose between America and heaven, America. Tu wetia bantu para bata kita America bata iti. Iwo moto wikara achora ngara iko na rara rolen se ibure akolte. Iwa kitabu kia ba Efeso. Kitabu kia ba Efeso. Ile kana tebet. Eyemo inye na isan. Buna tochorete ere asare reitangani ense ekere yabe kiruo boroso etara koranga ki etara abe kwa erine twa chenu totali na kemoa kende asobo sibuaye asobu anjani bwanya sae tochorete korumo isonde koruliriri erine torokwe korokwa abana bango baye aha asengencho yango ya Yesu Kristo korengana no koganya no gwanja kwango kwae igabana banyasaye asomu gasoyo no tagete obe asiamate ya nyasaye okoba asiamate ya nyasaye uikwanche lingana liango lya nyasaye nekere kuwanche lingana lya nyasaye Yesu monyene na ise eba ko guancha nekere ba guanchire bache bamenya sokorte ngaki asole na ande mbai go kora igo ni okunya gotigara nganje no mochore
onyasaye osesenirie oagachirwe asoburuti bwa nyasaye onyasaye yani agotebanga buna tochorete ime omwana oye Yesu nando toiro gosemeria na kiyesa agotebanga norore bintu bikongeta asenseye to basa goichana asenkoro yao to basa gokumigoro yense agotebanga na chire kobarose ligendo kieke ase ekerenda arosinda kole ningiche naende asenda abe na inu namokore ngaki namobeo awono atuagacheire awo no atoroseire arora awo agotebanga ase nyomba ya ise ne nobo keigo onye taibo kanga na koranga bono gaiga no atoroseire aiga no arosiri atageta abantu pi abantu bonsi pi nkoru abana mbanto mbaruoti nkoru abaruoti baka abantu balense abanene agotebanga nyasaye ngaki atuanjite kerengo kenga nangaki eline toroku abana banyasaye o magotebanga kiase ekerenta getego kol ngaki agotebe kerenta getego kol agotebanga onye birenge bia obire buya you must think about God and heaven. Ekere birenge bia obire buya oikorengere ligoro na ndorengere lingo nyasaye botamb tonya kurengere nyasaye oyo nyasaye oyo gotaliri nyasaye oyo okurageria nyasaye oyo okurenda nyasaye oyo okwa all your needs nyasaye oyo okugwenya marwairos nyasaye gwe chanderete egere obo montoye emiaka yonse ngaki agoteba ngaki ase gitabu ke gya John kitabu gya John ile ngana tebire tirateba John ye isanemo 29 Yesa kamoiraniria inchera neken irenge ya soma igo karatiga igo bone gebe birasi bibiri egia chogorobi na isto mbuku kinate John 6 Tebano Yesu akawairaniria eyenero emeremo yango ya nyasaye ngamo mwegenere oyo tomirwa monere nabakorera igo atebanga eyenero emeremo ya nyasaye momwegenere oyo tometwe amo na nyasaye oyo chire atebanga eyene nande Yesa akabatebya momwegenere tomwegenere tomuanchere tuagachuasere ateba nande Yesa akabatebya momwegenere enere mirimo ya nyasaye tomwegenere o nyasaye tomete elinda kore emirimo ya nyasaye abanchwa asomugasoyo na amanyire gwabere gogotegerera mangana ya nyasaye na amanyire ngano obwate birenge lyebinge na kiria kerenge likwali gotwara ne kerenge lyekemo egioko gendaralia igoro na ende to ikogenda igoro bosaigo ekiagera kwaroseri gwase noyo chire gokuya ku Yesu nigateba nga tomwegenere oyo tometuna nyasaye oyo kole mirimo ya nyasaye oyo gotorosia elinde to gwenere koro kwa abana banyasaye oyo weka isiko yaye bogimambo iyo nakini ime yaye obogimamboro bana ba minta somo gasoyo na amanyenga abande iga mwabeira bakristo na kini ntora abuata na buya nelinga nelia nyasaye wono monani gagoteba toko muanchere
to wanjaringana ria Nyasaye yo ku Yesu nigagocha na ise bamenya asitore amangana amaya na botagite ko baharigania asomo gasoyo na ayo orengereri buya okonya korengereria no konya gokora kwao orengere nga buno mone na konya gocha na ande ng'ang'ari gocha buna konya gocha iga buna ateba ng'antwe na abantu bahe na ande ntwe na abenkaya haye na ande ntwe na abana bahe na ande twaroseri waso guchikomenya bono muntu kiorange ngata gochigoro ekiagara bwanchirwe no monyene oyorosiri asayo buna bono ndiro o ekerero gekobensemo abageni bacha bwaga bwensemo abantu bande barangeri watumu kusobona kuira ebweka bako monyene ora gotenga nchuaro ke muntu ngubuli haso ikaransto mogedi na gocha korusiko no akokora ki inchugo cha ora lekero kukende ngero gocha oseliri gotatigo tali koigu Nyasaye to igo seriwa Nyasaye to igo tumu na kiringana ria tiranga to ko muanchere to gwanjaringana riae eketua muanchirere Yesu atuanje nekere Yesu atuanjire na tata Nyasaye kolenga ki atuanje elinde bajije bonse bakorogo obo menyo asuri balenga bawote bangaso mugasuyu Nyasaye tokonye tuanjaringana ria Nyasaye nekere tuali anjere ringana ria Nyasaye to ruwa bana ba Nyasaye ndole Asaba sin.